Para nawona nesi. Ine para nawona nesi, nkhuwona nkhaza. Ine para nawona nesi, nkhuwona muthakati. Ine para nawona nesi, nkhuwona Satana wakwenda. Ine para nawona nesi, mtima wane ukudosoka. Ine para nati wakawone nesi, mtima khabu, kuti nirute ku chipatala cha boma, uyo wakanisonthora, nkhumumanya yayi. Uyu wakanipengura, nkhumumanya yayi na munyinu. Kukwithu ku Ng'onga, nkhandakaleka mzamba muweme chomene, nyamunyirenda nyaboroveka. Chififya chikanikoma wongo. Nani sono, phani na mwana msepuka. Nyalungu mwana wa ŵene kwa John Chisi ku Manyamula, nthe wali moyo sono. Mpaka sono, nkhumupulika Nyalungu, wakulagha na ulwirwi wa unchembere. Nipokani anesi, nesi wakwiza na kulingizga na kufyonya. Naŵeya anesi nivwirani, nesi wakumwadankha khofi. Mtima ukumara anesi, nesi wali pa foni. Nkhuŵawona ankhazi, nkhana masozi lengalenga, kuchonderera nesi. Nivwirani anesi mwana wavuka. Amama imwe, namwe ndimwe adokotala? Nyengo yindakwane, kakhalani waka uko. Kufika 4 koloko na mulenje, Nyalungu wakatondeka. Wakatondeka kukoleska mkusa wa moyo. Vuchi lakuchita kugeza. Ndopa bweka bweka. Nthumbo yichali ku moyo. Pa umaliro kwati losi losi. Wakatamphula kawoko kakhe kwa ankhazi na kujara maso. Ini para nawona nesi, mtima ukuchimbira. Ini para nawona nesi, masozi ghakukhira na kuhemba mphako mukati mwa mtima wane. Na munyinu para nawona manesi, nkhuwona ŵathakati ŵavwalika vituŵa. Nyalungu na msepuka wane, nthe ŵali moyo sono. Na munyinu para nawona nesi, mtima ukusweka.